דערפאר איז אויך דער פארשלאג אז די פאראייניגונג די יוניט זאלן אנגערופן ווערן מיטן נאמען צבאות השם, דער זעלבער נאמען אין אלע לענדער, וואס דאס וועט זיי אלעמען פאראייניגן און זאלן זיך אויפפירן ווי א צבא דארף זיך אויפפירן. ווי אזוי ווייס מען ווי אזוי צבאות השם זאלן זיך אויפפירן? זאגט מען אויף דערויף אז וויבאלד אז מען זעט ווי דער אייבערשטער האט איינגעשטעלט אז די ארמעי, אן ארמעי פירט זיך דא צווישן מענטשן, איז דאס דערפאר וואס אזוי פירט דארף זיך פירן אויכעט דער אייבערשטנ'ס ארמעי, וואס ארמעי האלט זיך אויף דעם צום אלעם ערשטן, א יעדער איש צבא, יעדער סאלדזשער ווייס אז דאס איז אן ערנסטע זאך, דאס איז טאקע א געזונטע זאך און א גליקליכע זאך און א פרייליכע זאך, אבער מען באציט זיך דערצו מיט ערנסטקייט, מען פארגעסט ניט אז מען געהערט צו צבא השם, און אויף וואס האלט זיך אן ארמעי, אז בשעת ס'קומט אן א פקודה, אז ס'קומט אן אן ארדער אז מען דארף טון אט די און די זאך, פרעגט מען ניט קיין שאלות און מען זוכט ניט קיין טעמים, און צי מען פארשטייט דאס יא אדער ניט, איז צום אלעם ערשטן ערפילט מען די פקודה, דעם ארדער, און אזוי אויכעט יעדער אידיש קינד אז ער דערהערט אז ס'שטייט אין תורה הזאת אין תורה אז מ'דארף טון מקיים זיין אט די און די מצוה, ווי צום ביישפיל אז בשעת ער דארף עסן עפעס שטייט אין דער תורה אז ער דארף פריער וויסן אז דאס איז כשר, אויב ס'איז ניט אזוי איז אט דעמאלט אויב ס'איז אפילו געשמאק און ס'ווייזט זיך אויס אז דאס איז גוט פארן געזונט פון דעם גוף, פרעגט ער ניט קיינע שאלות און זוכט ניט קיינע טעמים, ווארום ער האט באקומען די פקודה, דעם ארדער, פון דעם וואס פירט אן מיט דער ארמעי, וואס דאס איז דער אייבערשטער, אז מען מעג עסן מער ניט ווי כשר'ע זאכן, און איידער מען עסט דארף מען מאכן א ברכה מיט אלע פרטים ווי די ברכה איז אויסגעשטעלט, פאר יעדער עסן זיין באזונדער ברכה, אזוי אויכעט פאר טרינקען, וואס דאס איז דער סדר ביי אידן, וואס אלע אידן זענען דאך דעם אייבערשטנ'ס צבא, אז ס'דארף זיין נעשה קודם לנשמע. א צווייטע זאך איז, בשעת מ'איז אן ארמעי, איז אט דעמאלט קען מען ניט זאגן אז אזוי ווי ער איז באלעבאס אויף זיך, קען ער זיך פירן ווי ביי אים קומט אויס, אויב אפילו דערפאר וועט קומען א שטראף, איז ער מסכים באקומען דעם שטראף און פירן זיך ווי ביי אים קומט אויס, ווי דערמאנט אין די פריערדיגן ביישפיל, אז ער זאגט אז אים הארט ניט אז מ'וועט אים באשטראפן פאר עסן ניט כשר רחמנא ליצלן, ווארום דאס איז געשמאק, אפילו אז דערנאך וועט מען אים באשטראפן, און בשעת מ'איז אין אן ארמעי איז ניט שייכות דער ענטפער, דערפאר וואס ס'קאן זיין אז מ'וועט באשטראפן אז דורך זיין אויפפירן זיך פארקערט ווי אן ארמעי דארף זיך אויפפירן, שטעלט ער אין סכנה די גאנצע ארמעי, דעם גאנצן פראנט, דעם גאנצע חזית, און דער שטראף וועט אויכעט ברענגען א סכנה רחמנא ליצלן פארן גאנצן אידישן פאלק, און וויסן צי דאס איז נוגע מער ניט צו אים אליין, אדער דאס איז נוגע צו נאך אידן, אדער צום גאנצן אידישן פאלק, קען דאס וויסן מער ניט דער קאמאנדיר אין טשיף, אט דער וואס ווייסט דעם פלאן פון דער גאנצער מלחמה. און ער ווייס ווי די פראנט איז אויסגעשטעלט, און ווייס וועלכע זאך איז וויכטיגער און וועלכע איז ווייניגער וויכטיג, דאס קען אבער ניט וויסן א איש צבא, אן איינפאכער סאלדזשער, אפילו אן אפיצער, אפילו א דזשענערל, דאס קען וויסן באמת מער ניט ווי דער וואס שטייט גאר אין אנהייב, גאר אין דער הויפט, וואס דאס איז דער מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. און דערמיט קען מען, און דא קומט צו נאך א דריטע זאך, אז אפילו בשעת דעם סאלדזשער ווייזט אים אויס אז ער קען טון לטובה פון דער ארמעי דורך ניט פאלגן דעם ארדער און טון א צווייטע זאך וואס ביי אים קומט אויס אז דאס איז גוט פאר דער גאנצער ארמעי, זאגט מען אים אויכעט אז דאס דאס קען וויסן מער ניט אט דער וואס שטייט בראש וואס פירט אן מיט דער גאנצער ארמעי און מיט דער גאנצער מלחמה, און די זאך פון א סאלדזשער איז ווי געזאגט פריער קבלת עול, און זאל זיין דער עובדו כראוי, ווארום דער אייבערשטער שטייט לעבן אים. און טוט דאס אויכעט מיט א שמחה, ווארום ער האט דעם גרויסן זכות מלחמה האבן פאר דעם אייבערשטן, דעם אייבערשטנ'ס מלחמה, סיי א יונגעלע און סיי א מיידעלע, אנהייבנדיק נאך בשעת זיי זיינען נאך טף, בשעת זיי זיינען נאך גאר קליין, האבן זיי שוין ביי זיך דעם ציווי, דעם צו, אז מ'האט זיי אריינגענומען אין צבאות השם, און דערפאר גיט מען זיי אויכעט די כח אז זיי זאלן קענען ביישטיין די מלחמת היצר און דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס שליחות, און טון דאס, ווי דערמאנט פריער, מיט שמחה.